Salut! Don est mord. Et stream bilan CV naturel mis du. Lidan à Réom. Deabla. Ar bilan CV naturel. Noche lakad a ring argoz. Warze. Et finir stream du roi Humber. Matezut. Évite Aubert bilance Arbla West Stream bilan CV naturel. Inception. Bah Krogon du stu. Noche Ruiwello na muskel la net kalstra armisement. Fin armistremen. Met zelet ur berntreu. Adreistol filmo pugeron bet en utopial. Noche Krogon gant na badeno skinwell. Nagrig ganti. Noche zelet meus lol qui crie sort à noche. Azo lol qui ressort, mais stum évite Halloween a oa de demez émisséré. L'air oa noche memeus aborden hag lol qui ressort. Ouspen oa gant tut a oa de dija. Oa nemet tut a oa o doa kemeret pers dija. Noche davare ouso. Et vigeus penet prantojo l'air oa difenet de uchal hag et kerzar prantojo ze oa tre oa re aon. Sais-tu? Bon Andra ouspen di ar ben uchal nazi gaski galstra vitome. Met bewa ur bern prantojo fentustre noche meus bet dudi o zelet eus an abadenn, mais kor voudran an tu Halloween gant an uchadeno a tout na zigase netra. Sais-tu? Zelet meus ie trede blawes Love is Blind Brasil. Noche Love is Blind a zo un abadenn l'air zo un dra speed dating, mais blind date war meus trouv noche an dut na wellon ket an eilre a rewal. Koje al raoun gant un bennak pa de dek dewez pen eus an kepetra. Hag e fin an dra ere de dimi, fin goulen dimi gant an den, a blij de, bon, bref. E bean gwelet an den. Sais-tu. Love at first sight, nanani, enfin Love is blind, quoi. Pez a oa dedenus ar blamant. Noche pez gavant dedenus gant stum Brasil a zo. Be laket kalzik ar goz o ar historio gweneloriez, mais ne betor ar blamant vid na oa bet ar rok, pugur ar blamant neus ket kalz tu benefin o deus kemeret pers. P a zo bet pel a war. Vid bean miret bar zan abren. Met, bezo ur plach nan met, a ze zo rol. Noc'h a oa dedenus ie gwelet penonz e oa c'hale i en ur stum bean kempleziet gant ze, an fini bean kadaon l'arat ze d'an den a viche i danve goaz a tout. Sais-tu? Noc'h an dra zo zorvet gant Rano blind date er pengentan nanana a goude ur penat et franmet evit mont bion a war quoi ze bad terran tampedam a goude et raon ur VH assemblez vit kregin da ober an odegez es fizigel goude ve oan assemblez war l'er eret prienti an eurot a ze bad ur mis quoi tampedam ze war bla weskintan, a diskwelom tut hag a war blamant. Noche pez oa fentus hier blamant e meus korvet d'ur mareso. Me jons be an jonget, an prolenorm a oa ket dre amant. Me jons be an jonget ba vel e franmet an dra na wel ket perog e viche rouplat o pas dimi quoi. Goreze blante mont mord an treo. Noch a laran ket ar ken gros picheran zelet hag viche ze a loden hag a fet an dedenusan.
Petra oa, bah, bezo den gwellañ ar bed a zo men an dro. Super gentil, a plijus. Be oa tudal oan ket plijus. Mais bonne. De braz meus kovet. Sympa an dut ar blamant hag oan laouen evit a re a dremenemant an traoù vite. Sais-tu Zelen meus an dra gant an em gaf goude l'er distron fin la cognard goz war traoù zo c'hoarvet tout. Bon, neket tra denus an arbed a ranman. Estreget gwelet tut a oa bet ar blaou e jo al mateze, la kom. Goude, diwalit, piton et gwellañ oberen ar mizman. Zalen meus de Jury Duty. Hag a zo ur stirat war Prime Video. Hag a zo digredus. N'oc'he filmede evel un tel film. Hag a ginnik c'heuil tut hag a zo galouet evit bezañ jury e kerzh ur process. Ok. Oc'h a c'halfe diskouer system process zo amerikan a tout ze. Met e gweremont en afer. Neus nemet un den hag a zo hag a na war ket e fos pep tra. N'oc'h e Ronald. Tout a rawal a zo aktourien hag ar... Mais ze ne ket ur spoiler an ze veg gouvet er 5 minut kentan. Mais ar pep an dra de denus a zo just a war gwelet daoust-hag-eñ gredo Ronald beket seger pen e fin dispa zavede e n'on doare dispa ouz pen neus nemet traoù debil ur c'hoarveout a c'hed an amzer n'oc'h e vel a isatorni quoi, volte-face a tout. A Ronald a zo ken dreist zo ar din o klas jikor ar rewal, imoret mod, fin neus on ket un den a plijustre a zeblant bezañ. E dispar meus korvet ar stiradman. Spimeus, fin en ur stum neus on ket hag en c'halfe e vije posup ober an eil blaouez. Mais n'oc'he e ran ziouan e ve gwelet un tamm penaos oa filmet a tout se hag ben a fin tout an aktorien doa ur mikro vid la rateuiar e dit mont amman fin zeblant tout dre bezañ ur sapre mékanik quoi vit e tremen fe mat pep tra. N'oc'h e bemuz a war e kemer cinema pe ur ben a fin e ur seurt 3 riva filmet quoi an dut a rank an aktorien a rank e bezañ ober an dra e Norvège quoi, neus ket tud ar c'hwitout. N'oc'h e hag o doa meur a scenario. Vije gwelet bon ma ra Ronald tramontra redet d'an dudenman oberze, peze, vit klask fin setu, n'oc'h e oa ret daouz pen prienti meur a en ken korz e narfe ober an dramenak pe bien kipa. N'oc'h e dedenus tre. Setu e gwereone KGB pran e c'hoarzen force pegemen dispar, Jury Duty. Da gouspen e tizoloer ur bern aktorien dedenus. Na ma jammez estreget an i brudetan ar rawal n'an ven ket. Mais damjon j'ai ranké bien super start vite chom Sirius a tout. N'oc'h da vare ouso sur war pa dwen ket da ben da chom Sirius vijen ket filmet pugur zuron da vare ouso dwen ket da ben. Bon, meus ket c'hant duskulion re.
Mais displeget un drafentus au better mareso diorben anno une an benag awa anno en actores quoi qui était anno veltuden fin bat. Jury duty. Gwelan Gwelan oberen armisement. 8 tombés. Hag ou Désé. On eus allet de ce très déblaues The Witcher. Noch ezere Pelzo. What Pegul c'est de Demes. Ya et arrogant non. Fini pas d'un an. Pengentor non. Non waker zelet roas. Laquelle on spell avoir vite zelet parce que j'en sais. Mais à fin on eus zelet bien spontus kers Andy Benzun. Noche, meus ket jans matre de spengenter ar blauez, mais bewa prantoj o pli justre et très Ciri, Geralt a Yennefer, bewa tout de, bah, sais-tu, ur speret formil, quoi, ou assemblès, noche oa kefal. A goude, bah, oa dreistol, Ciri, Aranquash, nan. A tout d'arfin, a zo kentor trao politikel hag sapre emganio, ye. Noche gwerione, meus bekaz plijordu roselet de zarano fin, The Art of the Illusion, meus korvet fromet fentus, pugur ve gwelet memeus nonzoez drezel meur a den hag ve komprenet tammatam pe traz o c'hoarvet e gwirionne quoi. Noche ka voudran ordin de denus an doarement da fromañ trev. A goudeze anmons o nemgan bon mus a war e berzaran. Sais-tu, noche me na l'enquête que verrait en grand alevio na netra pugur meus kelenet hag tornons manket d'oc'he noche nous enquête petra ne jonget diwar benze mais même eus bekaz plijordur roselet dreistol fin ar blauez pez a zo ya meus pon o hijinan ar sirat gant un actoural quoi estreget Henry Cavill noche juror vo un tamm iskis da la gare pe war e blauez quoi. Gwelet-vous. Goudeze. Meus. C'hoariet da leik. Noche. Tudzo deus mateze gwelet streamou. A goudeze meus keken dalc'hed e stream. Met hag e gwirionne meus be pli muioc'h a blijordur war l'er pa oan ket e stream. Noche leik a zo ur c'hoari ma omprouet e pa ur Steam Next Fest dem jonj. Pen zo bremañ. De gant a touche nawek hag logo den oa Superstart. E vurzammen on de daben da la kadant dornel da vont met oa ket da ZZ. Noche ze zo un tamm dommaj, mais ur vech gant an dornel oa pli jusor. Noche an istor a zo istor Meredith Weiss. Acha de benafin ran dir c'hwezorden un tamm li an met gant Ilerbourg hag e tivis mon distreiñ lerman e zut o chom noche ur geriorden zioul e re kichen ar meneio a benafin e kemer plas e zord hag a zo pod antipost noche e pad pemzete peterzun meus ket jons e voret bomde mont da gaz pakadeno pe lizero d'an dut hag ie komz gant tudeno ar gererden quoi benafin noche ur c'hoari wholesome bezo Dowl of Interest ar c'hall bezañ ur pot pe ur plac'h. Hag ur bern traoigo d'ober ouzpench zo da gemerskedeno, da gas filmo d'an dut, fin bon zo un toulat trev c'haller ober ouzpen an devez Lorbourg.
Meus kejons pegoulz meus komprenet me bezoan doare vit ben a fin vid mont Bionor vid pas blennian bepret pugur a ben a fin a pezo torpen e ar prantojo blennian un kedreret pli justre barz ar c'hoari padal e ve blenniet kalz pugur kaser lizeri d'an dut. Hag ben a fin zo doareo da vont Bionor war ar garten vid pas kad da vlennian re ben a fin e c'ha em gefre. N'oc'h eurvech dizoloet an dramant oa kalz e sor. Hag zo ken meus kemeret diver bennak d'ar mareso evit kad an trofeo ma kebet. N'oc'h meus kandregan neus an trofeo. Hag meus prenet an DLC a zo de demez neweso l'er ve c'hoariet per stad Meredith e pem a pevar-ugent un tammig a-raok da vare nedelek. N'oc'h ze ma teze rin kerz ur stream vid ober ur stream un tamm nedelek ar mizman. Gweledri. Mais forcément bremañ ouian an treo vid mont Bionor a tout. Setu, ne ket re c'hir damnoj meus c'hoariet pat pedereur bennak enol? Bah non. Pas gant an trofe. Mais ne ket ur c'hoari hir. Setu an tu denos o plijus. C'hoari moutik, quoi. Meus kovet sympa. Mais ma teze un tamm ker. An zavran ma bet barz ur bundle. N'oc'h oa ma c'hamator vid ze ar bundle olek. €1 vid ma rankfen pean €1 vid a c'hoari bremañ gavant ker a war me bod. Setu perag meus an dra Facebook digor amañ eus on ket. Ket me war perag. Pur ma c'hant menegi. N'abanen zon erez on bet o welet. Ar mizman. Hag a oa an Ecolite Orchestra. N'oc'h kavant ober ar shout-out. Zon ket penaos vez gwed ur shout-out seken. Oust hag en c'haio en dro. Zon ket pareil an o choden Twitch. Franchement, zo eus den bet eus allet n'oc'h c'hell an klask. D'accord. Bon, klask rin goude. Mais n'oc'h ya bedon welet Ecolite doin ket aben. Ecolite Orchestra hag a zo n'oc'h ur strollad de stolo sa la seni hag ra abadeno trodro da obereno faltozi resis n'oc'h a bezo e gwirionez war pemvet a borden a welen oc'h gwelet ma a borden Harry Potter ini Lord of the Rings hag Game of Thrones. Goude meus gwelet unan trodro da filmo bewa japanat hag ben a fin o deus divloden disevel bezo a zo Miyazaki kaoje pen da ben hag unan all zo diwar ben filmo all quoi bezo Akira, Ghost in the Shell, Perfect Blue a tout. Filmo Makoto Shinkai gal. Me gant Miyazaki ie gant loden all treo Miyazaki. N'oc'h ma kebetro da welet a nitro dro da Zelda hag a oa dreist ur nilal ur vechous pen. Ba ma teuzer an da lakaat ar video vid diskouez an da chamaz gant ar zon erez. Vid reiñ un tamm va. Digrazit ar zon zor e gren.
Madigarazit, Nivel Yarzon. Nog bezo kalstrew je trodro da Ocarina of Time. Bezo un toulat trew Breath of the Wild. Bezo ye Link to the Past. Ou fin bon, un tombik tout de c'hoario Zelda. Estreget Spirit Tracks padal neus zon era super. Bah, plijour dur spantus meus bet. Bewa doa reuzo da gempen a Antonio a war revel de ce en aboden oa bet e Londres a oan bet o welet. L'er c'hoa kouji kondor mais ne ket grevus, puis aurait plijin spontus an doare da gempen a Anton. Sais-tu Plijustre et me quitte ma khalit mon da welet ma plij d'ar en obereno meneget bezo de zillet un abonnement trop da Final Fantasy mais après donc des denet kemen zoken ma plij en war zon RS Final Fantasy no reperaket. Sais-tu ma plij d'ar ar bedo a zo laket e warwell gante bah quitte a welet ne hein, fin ban musawar ed a welet war a leuren kal startigen zo gante tout pe no c'hez a dit de zo choden Twitch c'halin korvout divezator a michans. Gad vichet mateze digeri ni vinel al mateze. Mais non, pas un nivinel. Reprenest. Oh, ya situ, matre, en oberze. Trugare vidéo patientet. Puis nous dreustol tut YouTube, pugurnos den bedor Twitch. Ah, y'a Blue Neko TV, sais-tu. Après, penaos vek bedor shout-out. Ya! Dedans aven da bedor shout-out, cool. Kendall Rom. Zelen meus ie de ce... Zelen meus... Non! Ver o komz di war ben andra meus lennet ar mizman. Zon RS mateze ie. Petspeseur zon RS ralfen lakat. Ma digarezit. Zon ket peseur zon RS lakat. No c'hoc'ham de gen de c'hell The Witcher. Ah bah yeah, mais vraiment avec la wetne trakin. Ozet fall, ar stream e velboaz. Lennet meus no c'hef Frontier hag a zo ur lev ban o treset Scan Fantasy. El label c'hwerkan nantek eti en kama. Non, rue de Sèvres. Mais Aurine ou en kama. Bref. N'oreg an Guillaume Saint-Gelin a nanven ma kejons, mais lennet ma The Grocery Store ar pengentan. N'oreg en doare ispicial a war neus d'adresan. Randa lakat justu ar square. Pugur setu e ken tortu deno chibi quoi. N'oreg en ken dreret
Pesaïginaire, Pajongère et Historioski en Faltosi. Mais juste à voir, changera. Même meus kavet plijus en doare d'adressant. A c'holiedve, meur a damjonj tri den enol. Barz une dazon, quoi. Elerman... Ben... Donc, est-ce que vi tutken ou an douar Moskelons. Mais n'aurait orski en tourès hag a feldei penons ober en klasko astraeres a tout, mais benefin eve chat prenet ilestre gant ur pez embregeres ben tout an trev zo an tamm corpo braz nan chat prenant tout an trev an dut au col ster au lorbourg tout den n'aurait temo a zo bet gwelet dija ma teze mais nous on ket gwaden un doare l'er gaven ket ware ezet quoi de Jonjalran un tammig e Shangri-La l'er oa un tamm re simple gaven an darem prejo hag an isor drevraz. Mais ac'hem daoust din korvout zo trev un tamm revel ken skoazel pe tout se pe trev enep kapitalo ha tout. Un tamm finor em a teze. Setu. Ah, vraiment, bah, ram davon dustu el oden hiran, pugur an davon davet ar filmo dustu. Mais l'ar d'ar zo un toulat. Vous évoquez d'ailleurs stream dustu, mais... Film Aubert, Gwelen Meus, un homme qui m'aime. Azor film ber ya fent du du arben Fulster et ne rouplat. Pas doudra terminuten en ranal enquête. La rat calme mieux, mais dit babed ou amad à regard film. On va voir l'air. Gwelen Meus imagine a zon pe imagine film rare qui fout. Ur film ber newe vlam a bod just di vunuten mais o diren kustre pugur e gwed gant naouegez artificiel hag e vil a war quoi ba bezo un canivalet pen na ben quoi pur e ve gwalet bugole un dra du ar ben ar roedad o sokia la tout ba zantet ve une fausse quoi une dame je les ai pas là dra mais Là, sais-tu, aucun enfant n'a fait d'heures sup pour les besoins de cette vidéo car il n'existe pas. Mais... Armenos n'est qu'effal, mais... Bah, n'est que bravo très en sort quoi. Mais bon, bot kepel hag... Sais-tu. Hag goudeze... Meus gwaed meoù donc ornicar... A zo ur film bewad gant un doare bouklen amzer quoi ben fin zo un duden a rien ler a ra un dra benag hag fin ur din en quoi hag tamm a tamm a un duden gentan a ra un dra benag an eil a c'hadra rik pez neus gwaed an duden gentan tout se nachu jammes. Nekefal a dit babed oamad a rogar film, met meus kavet un tamm c'hir, pugur zo e gwalet tergwech ma meustra, quoi. En ur stum. Ur vech ma teze vi bet trawar. Ni che vitamel, ni che galet pe an tergwech ber or, quoi. Plas o berkajir war minuten, di ou minuten ma teze oa trawar, vit kompren un tamm an doare da veoad hag ar menos.
Bo ket displijus. Anoc'he ar filmo. Krogomp dustu gant Miyazaki, le garçon et le héron. Ah là là, ar film newe gant Miyazaki. 107 narek e film oken. Non. Noc'he. En histoire. Histoire, ur podio ank, fin ur bugel, an vet mahito. Hag a... Gol e vamm da var an el brezelben. Pe just goude, eus que jons. A monra kuit da veoan gant e dod. E dod a gozo dimed gant c'hoar e roek. Bet, fin e un tamm dégueu. Tamm iskis. Ne ket tamm ebet istor ar fin de... Me digare direnket on bet an tuze deus an istor. Noc'h emont reont da veoan war ar mez. A ben a fin e tizolo mahito un doare ler iskis. Rada vont ar zavodurman. Hag e vo un tamm vel Alice e bedar marzou, quoi, e c'hoar veo ar bern treo. Zo ezus dean, red vedean klas don mez, e vo tut o jikournean, tut a gazo mateze. E endro, fin an dut tro dean, me ur stuma liante, nan. Ben, neus ket plijet dinkalz e gwerionne. Kavet meus rir, tout e gwerionne ar pengentan, meus kavet rir spantus ar na grog fe gwerionne a loden un tamm ba Alice e bedar marzou, ya ket peus displeg an modal. Hag zo kenze, ba gomprenen ket da beler c'hoant movon, zont ket da beler ar film-se, meus ket komprenet paragont e gwerionne. Braoué, hein. Mais n'oc'h zo ezet on bet pur ar zon erez meus ket kavet dreist ordinal, meus ket kavet fromus tamm ebet ar film, donc ebe fromet. Ya meus bet un tamm a zantimant ere kalz d'orve da film oal e no zouez Le voyage de Chihiro. Hag a zo ma Miyazaki karetan da mlonj. Mais ya setu ben a fin oa just menegi tout ar film oal, mais c'hep saour ar film ose, quoi. N'oc'h e... Ya, mais neus ket plijet dinkalz e gwerionne. Et tombe vous serviez ket da galstra ober ar filmman, mais... Quand tu sais. Dommage a viche ket non oc'h ben a fin tout an traoù meus gwelet gantan. N'oc'h a viche petost. Viche bekep da la rat traoù, diwar ben tout se. En ye. Mais ben, besemañ. Ne ket grevus. Ok, da dammal dean pas beamañ. Viche un tamm spontus. Gouzouillant, roue chileau de Spotify. Mais sais-tu tout, pézouillant. Goudézé. Zé oa dans des kentan visdu. Agrande war l'air. Ou en utopial. A melardar. On bet de welet ur bern filmo e kerz en utopial. Tampedam tri bemd. Très gant dewez yuan. Hag tri zo trawar. Be oa un dewez on l'air en iche gwelet pewar, mais... Goude ur penat... ouais, ne ket posub gwelet kemena filmo deus renk. N'oc'h pez ar c'haller larat e oa ozet matre en utopial ar blamon. Evit. Paskat da c'hortos dirag ar zal cinema c'hep gouzout hag on iche ur plas. N'oc'h c'houitout mateze an dra benagal on iche bec'hant gwelet e plas ar film.
noch a oa dreist, met gant ar system se, pe oa ie, a vech amzer da vont ar prevejou e tre da o film, pe gant oa placho vit tout da pezon war an gwalet. Bon, non ket da glem. Kalz plijus or vid war lenne da skwer. Moz ket bet ar c'hortoz un eur anter ar oger film, vel oa c'horviet gant Maurice le chat fabuleux. Ar film kentan eus gwalet a zo ur film kor. Eus ket c'hant la rat Force Petra, an avant da rat deus Pologne. Met Central Europe. Perak ne ket skrimet. Noch e bod obnovi, mais je repek la RDC. An anno etre brodel zo Restore Point. An ur film Skian Fantasy. Estum an en klask. Tro dro d'ur benafin. Et Kreis Europa, neket meneget peler. Et Nurger Vraz. Une vecholiet an en klask erez. Benafin gevredigez se. E pengentan ar film e zeu ur zervich foran. Vel ve kalz Fulster etre an dut e c'haler ober zavetei on bue de ober bob daou dewez ben an ese vite be an laket da veo ma teus ur gwalz ar vout ma varwez ma vez ma vez lorret ben an ese pe ur gwalz ar vout. Sais-tu? Pesazo evel just moni, n'aurait besoin d'embregueres à glace que la rate. Ok, en dramant medon rayo d'avait en préves ben nabot. Ah, n'aurait besoin yatut on doirait strolat emzaverien enep toutes à la ben redé juste Bewon un doare naturel, pas oezon d'ave en d'auberze. Ah, sais-tu, noch non que da gonton kalz mior pugore en un klas kazo de denus. Ne ket zo edus, de denus. A dreistol gwere ar sort d'ergelc'h en dazon tost a war a ne ket neus ket tre oa zeblon drochpout, quoi, et ne kemer technologiez a tout. En ergelc'h européen a chanj un tamm gavant. Même eus kavet cool a war. Da c'houde an eus gwalet Quantum Suicide a gawa ur film ber da gentan. Ganiche galet chom ur film ber? Na teze. N'oc'h e c'haliet ve un den labour war physique hag benafin e klask penons kas da ben un deorien, quoi, diwar ben bad de physique quantique fin stu. N'oc'h an drase zo ar nemlor kantek hag a zo benafin Manon mlor unan benak evitant e chomobeo hag vit tout an dudal e varvo
ker anno essai en klask voze. Sais-tu Petra Lara Douspen, bah, film bien tout, en gouet gant nebeud a ran, a tout, neus ket kalz aktourien. Neus ket kalz l'eriozisimel, an den ar sevener a ze blante sympa. Mais ben a fin et zimpla, fin zimpla, non, lui aide en histoire puis un dra physique quantique, mais zimpla war et scénario ar film, bah, ya galed niché chom ur film berz, je war. Puis a lodeno la ket ouzpen, je war et tout an trev tro dro bad ar plar pian a veo e gichen arre, hag mateze an historio gant erwek. Vidigas un tamm personelez pe bouet from a tout. Me gov ne on ket super dendro. Hag a lodeno e barz e gardi a c'halerman Robert Antolio Arnott a zo kalz rad diskouem meustra ordin. Or Ur penat on a sentiment be an gwalet tre gant kouch meustra. Ez. A zo normal vid an den Robert Antolio Arnott, mais vid ur film ne ket super rire. Un tamm dommage. Goude, on eus gwelet ur film korean, on vet Concrete Utopia, a neus goneet prise en arvesterien. A zo ur film laren meus, ur film korean. Un tamm prevel, un tamm transpersonnage, high-rise assemblez, quoi. N'oc'he ur pezmel krendouar a c'hoarve e Seoul hag benefin zo ur zavordur a chom mod hag e klask an dut a zo chomer zavordur ba ozan ur gevredigez, quoi. N'oc'he daou sagin digemeron tun an diavez zo beo c'hoaz peget penonz ozan ba mon fin lodeni ar bouet mont da glask bouet agal n'oc'he tout ur preder diwar ben ba ya penonz c'hall an traoù saour bion en ur gumuni ez vihan e nebeud amzer ar galout etre an dut a tout se. Kalz fent ur film me gov ou a pli justre da zelet. Un tamm poan meus bet er fin la kom an ugen munudian mateze pur ma sentiment na chue jammez o ar bern klaus a durio hag na chue ket. Me modal matre hag laouenon ni bet prise an arvesterien pugur oa etouez ar film o gwellañ. An de war l'er. Yaze. Ok, ar film oen urs n'oc'he on zvezet un tamm. An de war l'er an eus gwalet Tim, T-I-M, hag a zo pen da ben ur ran Black Mirror. Ur film zoz gant ur plor al ur bourg tro dro da robotou, hag i embregerez a brof dei a robot avek gwerzet gant an embregerez hag a zo un doare ba ur vatez me ur podez. un oustis, an ouzon ket. N'oc'h evit jikour, da brientign, an dijuni, d'ober prenadeno, an ouzon ket a bep seurt. Pez a zo, tamm a tamm, e krog a robot da vezañ iskis pugure zeblant klask skarzan gwoaz an arrozez
La kemer e blas, enfin, bezon armeniak vese. N'oc'he, evit a re, hag a oa zot gant ar Simpson evel oan me, e lag pen da ben da jonjal en ur ran Halloween, l'er oa un ti domotik un ti ar Simpson oa un ti renet gant un aouegez artificiel, hag a oa c'henvel deus al, barz daou vilun, hag a oa amoureuse deus marj an arc'hant la c'hant N'oc'he un tamm meus istor. Meus kavet fentustre in zo un gwiret, bon meus kavet tut o larat oa korji re ezroch, me meus pe kalz dudi o zelet ar film. Nous on ket zo ken ma korven oa ya un tamm an istor Black Mirror oc'he. Bo, yo, meus be plijodur o zelet. Met dre vras, meus be plijodur o zelet korji tout film an utopial. War an imoret mat, nous on ket. War l'air meus dizoloet les maîtres du temps, hag a zo ar film gant René Laloux. Ur film beoad gal, n'oc'he, hag a oa deud emez e 1900 daou a pevar ugen, na ma ket betro da welet jammez. N'oc'he, en ur stum a rak varnio di ar ben René Laloux, pugur meus gwalet nemet La planète sauvage, hag digarezit, mais La planète sauvage, bif bof un tamm. Mais enket mar ur radu gant mais iskis an neuz hag bon, meus ket j'en par gont an istor, mais les maîtres du temps, meus kavet kalz gwalor, ne ket an kavoudran en design oa kerrevel tamm ebet deus La planète sauvage. Mieux lev ban o treset klasel gal, quoi, ligne claire, tout est, a teze. N'oc'he kontora istor ur un den an vet Claude hag a veaj gant e va piel vein torget gant un ur ariout fin mais non. Non, vein torget justu, meus ket j'en super ur gwalz ar vout, fin bon. Ur guden a zo hag ar potrig a chom i-un. Na, a me a rok merwel. Claude a c'houlenn jikour digant ur mignon dean. Lafar? Evit dont da gec'hed ar mob. A tout en. Ben a fin ve c'holiet va dreistol e vignon hag a glask penonz mont betegar blan eden, pugur ne kenezet a ze. Ouspenn zo tudal gantan hag a lak un tamm reuz, tout hag ur vech an amzer ve gwelet ar potrig penonz mankont gantan, quoi. Kalz luyetor vitse evel just, mais meus ket c'hoant la radre, pugur e dedenus dizoloin ma peut ket gwelet les maîtres du temps en istor, mais zo bet zouezet spontus gant an istor a penondre e se tremen an trev, an ket tambe de c'hortoze. Petra larat koset e mod, fin koset evel just da skouer na ket super biond ar beoad travesse hag de zantet ve ur produt deus ar blaouez operalien, mais ar zonerez, ar moejo, fin tout ze zo koset mod, hag ya, lusk matre zo gant ar film, un istor dedenus aventure, skiant fantasy, tout ze, enfin, komprenran, a re o doa gwelet ar film se bugel, komprenran o diche un evoren dispar deus ar film, pugur e vammus a war, quoi, goran. Par penonz e un tamm chor jonjal zo film o beoad skiant fantasy gal, neus ket gal zionte, les maîtres du temps a zo mateze et touez ar e welan. N'oc'he a chans meus bet o welet ar film war ar skambraz. Ben a fin
Goude on eus gwelet Universal Theory. Noch an titl a zo en alamanek, an titlorin. Pugur ur film austrian. Die Theorie van Allem. Ar filman eus... salut dit non, speus man kon. Kavid hag emer pers, et tout perest a pez volaret. Trist oan e pout. On eus meneget ur bern trev a ta gwelet gant. Me bon. Et c'est bon. Ya, noch el adren e ar filman eus bet priz ar jury. Anoc'he ur film hag a zo un tamm ur film du. Un tamm ur film meneio hag a zo war a zeblant ur stil film austrian. Hag un tamm ur film skiant fantasy. Tro-dro d'ar bedo genstur. Ben a fin vez c'haliet ur podioank. Ah, mais ya an vez an dramant. Pavel just. Franchement, ar peptra, pedost meus gwelet ganit e miz du. The Witcher, Le Garçon et le Héron, tout filmo en utopial. Toutes e. Mais bon, c'houitet eus lodenik, mais fin lodenik. C'houitet eus an tre hart, pedost. Ne ket grevus. N'oc'he. C'haliet ve ur podioank hag a neus ran skrivañ ur dezenn diwar ben ar fet vije bedo kenstur. Monra d'un doare emgaf meneio, me ben fin e nulet, me ne seur d'histor 40 gant ar plar, hag e an den e vestre tezen zo iskiz, c'hoar veoudra ar bern trev drôl, hag e jonge dean e peptra liamet gant a lec'h moign, quoi. Neus ket da gontan kalz muoc'h e po larat an istor penaven. Me un ergelc'h, meus kavet oa un ergelc'h plijus, quoi, gant an tu thriller film du, klasel, e gwenn du a tout se. Goudeze, meus ket komprenet peptra d'am jonge. Ma te zenich e galet be an tamber oc'h ie. Non ket bezouezet niche priz ar jury. Goudeze, un tre dedewez. On eus gwelet Molly and Max in the Future. A zo n'oc'he ur gomedien romantel skiant fantasy. Hag a ginnik c'heuil daouden da vere o disimvel de so bue. Setu n'oc'he un tamm tipeg an efejo ispicial gwed er ger fin ben a fin zo ur bersonelez plijustre gant ar film, pugur vichelaret ur film gwed gant fin e tre mignonnet, quoi, muioc'h vid ur film Micherel nous sommes ket pas dans isplegan. Mais n'oc'he sentiment zo bet kaz plijerdur o Robert ar film. An istor zo zimplaouar me le nefent, evel just e lak da jonjal e non doare d'am jonj ne ket kust an mebet e quand Harry rencontre Sally. Gazo ur film illustré, n'oc'he setu. Ya, c'hwar zet meus. Ne ket rec'hir, fentustre. Teus antimant o deus bekaz plijerdur. Ben a fin an tu efejo ispicial un tamm naz a ro ur bersonelez dispar.
Comment sais-tu Menek neus bet gant ar jury emañ ie. Pez non ket zo ezet. Tornons neus jons mat se malade. Ma ne ket Molly and Max et vos théories machin. Sais-tu Pe... Cool. Si y a goûté Non. Après, meus ket jons ken en urs. Gwelet an eus The Moon war l'air Moon Moon Yadam Jean-Jean. Ur film coréen adare hag a zo pen da ben ur film diwar ben ur gwalz ar vout n'oc'he klaskom displegan pegent ar bed l'er ma tre ben trew ur gwalz ar vout zo bet par c'hebe kaset ner lestre coréen n'oc'he ben a fin eus den beken a jikour Korea ar sud a glas ke mont spaz, blam d'ar gwalz ar vout-se, berzede un tamm an dut o deus da boret war ar aktrez nanani nanana. Met, daouz da beptra, e fel grons da gore ar su kas tut war a loar en dro, fin en dro, kas tut war a loar, hag na viche gwalz ar vout ebet. Kaset vers ki pell triden, me... Gwalz ar vout c'hoaz hag unan diante a chom bev met rededean kadjikour digant an dut war an douar hag n'oc'h vo galouet ar skipal a oa an a gwed war dro ar vechal n'oc'h daoust tagin de fonia ben da zavetin ar podioank so bachet e nanani nanan n'oc'h ur film grand spectacle un tamm Même eus bekaz plijadur e gwirionez a ouz alet deus ar film, meus kavet bammus a war a tout se goudeze un tamm melo pas soutil tamm ebet diwar n'oc'h ze oa un tamponer evel Concrete Utopia me kaji gwasor e na chu jammez bez o tregont mil fin pa oezit grit filmo an ur anter a klaskit klozan rep ober pemzek film mar plij. Neus nemet barz The Return of the King e c'hendro. Setu, e gwirionez me meus bekaz plijadur dirag ar film. Kezur vicher alfe tornoz da rad kemendal. Met, setu, un tio bihan zo gant ar film meus tra, quoi. Gwelet an eus, ie, mon ami robot hag a zo... non, ne ket de demez c'hoaz. Me Jean-Génie oa de demez a boe. Ya, n'oc'h evel just na meus ket laret. Me tout ar filmon neus gwelet... Betegen... Ba estreget Le Garçon et le Héron, et puis oa de demez ar cinéma. Me ar filmon neus gwelet pa d'an utopial. N'in ket de demez. Ez zo ur festival. N'oc'h filmo... N'in ket de demez digare zo d'an bet gant ar ganaouenn. Ne ket filmo a zo de demez c'hoaz hag evit trev zo mat se de font jamez emez. Met, mon ami robot a de yo emez e fin ar bla. Ben nebeut, n'oc'h hag ur film bewad diazezet war relef ban o treset. War ze blant. Hag a zo mut. N'oc'h tu c'hall an gwelet... gant bugale yo an kawar ben fin purtout an tevr dremen dre ar skedeno. Ha ket dre frazeno a tout. N'oc'h tremen ra an trew er blaouejo deget rigen an tamm. E New York a en ur bed l'er zo loanet evel ave ouvel dut. A c'holiet ve dog hag a zo oc'hi un tamm digen ve hag a bren ur robot evit bezañ e vignon. N'oc'h ar vuez zo brav-tre estreget e c'hoarve d'ur mare bennak un dras montus hag e chom robot stanket war an drezen hag e vo zerred an drezen an aloket
Dog, mont hag echadnean, ken, n'oc'h petra c'hor veo, tout ze. Un istor diwar ben ba bean digenve, 4 mignonnet, tout ze. Même eus kovet brau, met rechir ie, nam jonge niche gelet bean kalz beror, bezo kalz prantojo film a ze blant larat fin zervijout da memeus da larat memeustra quoi. N'oc'h triston, donc triste, classe grand bertrew, donc ben, bezo ur skoil, bezo ur pem ur neil skoil, bezo un trede skoil, bezo ur peware skoil, ma teze daou skoil va trawar, vite comprin. Ah gala goude an amzer o tremen, nanani, nanana. Met e gwirionne, e ze blantan la rate est nul un temps, mais gwirionne meus kavet mord. Mais ur bech ouzpen, beror, grid filmo beror. Hag, n'oc'h film diwan en utopial hag a oa ur peware dewez, non eus gwen emet ur film an dese. A oa The Tunneled Summer, The Exit of Goodbyes. Ur film bewa japonat. Diwar ben ur lec'h lec'h a lec'h penons lakad etou dont da wir. Me ben a fin an amzer a dremen en un doa real, n'oc'h pas c'her barzan a lec'h pad seiz eilen zo genre trimis zo tremenet, parce que j'en petra tout ze, hag n'oc'h bezo daou liseat a felde un et pepini, un et benak, hag et tivizogn Uberto Arnaud vid gwelet pegeit an difor, amzer, nanana, hag goude ur mare et tivizogn mon assemblez, hag vite. Mon betek an et. Pen a fin. Ma teze dremen oke peptra vel o doar hag zedet. Hag tout ze. Un dra un istor 40 un tamm gnangnang. Meusket bet donc ebet displijet meus kovet du dius. Met jammes na ali dar mont da welet ar film se. Un tamm na mat na fal quoi. War l'er. Meus gwelet. Ça tourne à Séoul. So ur film, digarezit. Ur film gant Kim Ji-woon oc'h en eus gouet A Bittersweet Life. Deux sœurs, le bon, la brute et le cinglé a traversé. N'oc'h gwelet meus kalzik de ze filmo, tu davon da welet. Gwelet meus kalzik de ze filmo. Waouh, non, meus ket gwelet kalzik de ze filmo, gwelet meus filmo zo. Ah, ya, j'ai rencontré le diable. N'oc'h neket cinéma coréen. Neket rere des filmos à blij muant quoi. Pugur deux sœurs bof, A Bittersweet Life bof, j'ai rencontré le diable bof. Le bon, le beau, le sanglé, ok. Sais-tu. Ça tourne à Séoul. Fentustré. Evel juste et ra dave en titre gal da ça tourne à Manhattan, à gazo ur film dispar. An oc'h et très bien entré ou Séoul er blaouejo D4 reliet ver sevener hag a neus ranzevel e film newe. Bezo tout d'un dra du war ben daoustagin in sevenet e film kentan hag en a gwelet berz pur a bouer a nemet filmo nul. Tout ze zone tormik doare da labouradiskis hag prendre deux ober film mais d'ar marese vije kalz vije red kalz kad o treo
evit menegi traozo, sujet d'ozo, filmo, no deus o tre bet vit filmo ar film, bezo aktourien o deus trewal d'ober, n'oc'h ben film ve font barret, vit ben an kap da film ar film, bezo historio 40 et tre tuto, a tout n'oc'h et tout donne dra bezo 10 000 histoire bien, quoi, e barz ar plateau l'er moigno o filmant. Hag ouzpen ve gwelet ar film moigno o filmant, hag a zo un tamm nul. N'oc'h trop, fin, a bebe, dammo, quoi, ve gwelet ar film moigno Robert. A zo ar film gwenadu un tamm zont ket genre Hitchcock, pe tout se, mais un tamm nul. Bon, même eus kavet super fentus. Goudouian zo tut a oa e rzal ganin deus ket kavet mat tamm ebet, mais meus bekaz plijer dur c'hoarzhet meus. Setu. Viton e gwelan film ar sevenerman. Gwellen meus ie Central do Brasil, hag a zo ur film a oa deudemez e 1930 war pe wargen, n'oc'h evel just na ma ket gwelet ar film cinema d'ar marese. N'oc'h film kentan, Walter Salles, voyons ket penaos velat. Sevener deus Brasil brudet. Me meus ket gwelet filmo al gantan am jonj. Ya n'oc'h oula, digari. Brudet evit carnet de voyage, mais meus ket gwelet. Hag evit Jacques Kerouac corre sur la route. C'est du bon. Meus ket gwelet e filmo. Al. Central do Brasil a gont istor ur pleur hag a oa skolerez hag a labour e tigar Rio e vit skrivañ lizeri vid an dut a na ouion ket skrivañ. Un debenag e teu ur pleur da skrivañ lizer vit rad korvout tor dimog nanana. A pez a zo e c'hoarveo ur gwell zar vout se zo an 10 minut kentan. Ben a fin vo diskaret ar vamm gant ar boutin. N'oc'h ar pot bihan a zo dekla pen ar engvese. A naou bet dekla. A vo iun, quoi, neus familial ebet. N'oc'h ar pengentan ar pleur ar kefout. Mais ben a fin et istroio da welet nean hag e assemblez roin da glask war l'er tord ar podioank hag e roin da Vergi e Brasil, quoi, vese. N'oc'h ur film road movie brao e gant doar e mignon niez o tiwan e tre tut a noajo disevel a dreistol a pez o a dedenust e tuden dora en arrozez er pengentan a glask gwerzan ar bugel vit ket da c'han da tut a werz bugole vit be an c'had vaobet gant tut pin vid an fin er pengentan a jikour ket ar pot bihan gant a begomad, quoi. Lerez ratrev vit bouet an fin vez ur bern trev skouem hi ne ket un den sympa. Met ben a fin e jikournean n'oc'h un tamm sympa. Tout ze. N'oc'h bon, setu ze ar film. Fromus, meus kavet fromus a war. Fin ur film brao, de laouenon pe an dizoloet ar film. Ouzpenze, oan ma un barz ar zolm, oa un dra prevez er sal cinema vitan. Pe zo bepret, zo ezus hag un tamm cool. Un eil film
Deus Brasil a meus gwelet a oa les bruits de récif hag a zo n'oc'he ur film gant Kleber Mendoza Filho an a gwed ur film an vet Aquarius a oa diwar-benn ur zorvordur toute n'oc'he ar film zo kosor da vil pewarzek ve c'holiet ur c'harter e récifé toulat trejo quoi la con hag a zo benefin kojit tout ar zorvordurioù zo pec'hennet gant memeus familh ve c'holiet meur a ezel deus ar familh-se mui tudal a ve oudreoc'he a tout a rioudra ur stal surente prevez da glas kredi an tout an dud da beanne vit tu vois l'ar stred tout est bon ur film un tamm choral c'holiet ve tudeno disimvel et touez ar c'harter ur vez ouzhpenn ne ket neus ket kalz tud sympa n'oc'he bon ur poltret deus traoù gwiremvel deus ur vu ekarter a tout se e gwirionnet meus kovet mod me rechir ie oc'he dam jonj ma teze ya un anteroc'h na beutwar fiche be mod goude ur penato an oc'he bon ok an historio machin fin an historio etre an mezeien oc'he bon mais an tet ve fin gant Aquarius a ze meus kovet war un tamm meus temmo diwar-benn be an perc'hen be bon e meus ler fin meus kovet oa temmo un tammig kreñvel en daou film n'oc'he mat se zo e un tamm zo c'hennet ar semener gant traoù resis diwar-benn ar vue war zavadurioù gant an mezeien a tout. Chom ra daou film gwelenn meus Les Passagers de la Nuit n'oc'he zo film newe Michael Ers n'oc'he Michael Ers ne va gwed ur film an vet Amanda a ma kovet braoug tre oc'he ur film a dremen er blaouejo pe war Ugen e Paris ben a fin e ve c'holiet ur plor mioz ur war etre do Ugen hag an terkant pugure ar vugole a zo krenardet lycée studier quoi studieres hag agre benefin e ur plor deus bewed ur din evel ban e laboureket oa e gwoz a dikase an arc'hant ar c'hiar e war dro ar vugole hag ar gwoz a c'hakwit veke gwelet da veon gant ur plachal n'oc'he a greiz tout ur plor de Ugen pe an fin etre de Ugen hag an terkant a ran korvoud ur labour quoi padal deus jormez labouret don raben da gorvoud de labour e vid un abadenn radio pad an onz evel labourader standard hag e plij ze deikalz goude gorvo labour e levraouek Bogrenel hag blind test fin pendant vichet tudelat tradant veout levraouego Paris on de daben me oare mais j'ai jo revel deus Bogrenel hag goude ve gwelet a vije gwelet fin ve gwelet an o Bogrenel goude n'oc'he no deus ket klasket obervan war levraouegal medam jonj o deus di babet a levraouegman pugur e neus c'hoaz look super giskouz zo ken bremañ ze oa istor a levraouego e ar filmo da tremenra kentor tro dro d'ar familh an istor an ket tamm evet diwar-benn labour ar vamm me a greiz tout e teuio ur plariong da radio hag vo digemeret gant ar familh a benefin vo c'holiet ar pevar dense o veoan assemblez quoi hag penaos e c'hall taloula ar plariong kad levezon war a rewal a tout se n'oc'he tremenra a kregira da emizme un a pevar Ugen par ebe dilenet Mitterrand hag a chuira emizme eiz a pevar Ugen a-raok na viche c'had dilenet Mitterrand
Nevid display gandar pegate. Pas de pegate et pas d'ar film, quoi. Gwelet ve an dut war kalzik blau e jo monstra. Bah, meus ket kavet ken ur film plijus, meus ket plijodur meus bet deus ar film, mais meus e gwerianne bo ezen ket hag e verian gant Amanda hag oa ket ken koulz. Noch meus ket kavet ken kri. Amanda oa front-mustre. Noch oc'h meus ket kavet ken kri, mais bon, poltred ur familh, quoi, er blau e jo pevar ket. Hag evit a chui ur film Speredek Pontus, dalen meus deus Bad Moms. A zo ur gomedienne drochpoud, diwar ben mammo a Raforce Petra. An arrozez a zo Amy, après. Tremen ramot peptra, mais dole vegan ti ordine, quoi. A kon. Mais modal. Et tu as ben d'agas tout ar vugolet d'ar rentelio, zon erez, foot, sport, nanani nanana, labouradra, enfin, tout est. Pezazo, dormar eso ur vechuspen, et c'hoarveo an drabenañ gant nigouaz, hag neus d'ar empred gant ur plachal, a dormar ese, jonjo, fin, an tad ar c'hakwit, hag de i de ket aben da veran peptra i fun. Gekeit se, zo ur sort ar système amerikan gant a mammo ren peptra er skol oc'he. Oc'he zo ur plach a zo e pen an drase hag a divis pipe sort kelennerien a chom a tout ça, fin, bon. Système amerikan drôle oc'he. Hag e tivis Amy, lakad e anno vid bean a prezidentez kuzul a geren e plas ar plachozus oc'he. Gant jikour diou van mal oc'he unan hag a deus pemzek mil bugel hag n'oc'he zo un tamm dibaset hag deus nemet ur map me a zo fin ar vamm zo spontus na ra nemet fin na zav kemad di bugel na ra nemet komz diwar ben rer a tout. N'oc'he terflor disenvel tre, mais Paul Trejo mammo hag setu a grog da ober Force Petra pugurigna squeeze, quoi, gant ar bec'h la ken warne vel mammo. N'oc'he bezo prontojo fentus tre, bevo ur un dra, un arbek a zo, e hag e c'halon lara dustu. Ben a fin, meus goulennet tro drodi, menozio filmo ne deleg da zalet, hag enozoe zo belareni re dezalet deus Bad Moms daou, pur an eil zo diwar ben ne deleg. N'oc'he pezazo, me oac'he ok, mais meus ket gwelet an iken tan. N'oc'he meus jonget rand a zalet an iken tan, setu. Neket ur film dreiz ordinal, mais ma fel d'ar c'hoarzhin zo un toulat prantojo fentus. Pezo ur bern prantojo groz hag un tamm nul, mais setu. Ah, gwadon neus tro mis du. Daoust hag eus te traoe verk deus ar deus mis du tornoz. Bah, sais-tu quoi? Je suis en eus hag krogede ar Games Awards pe ket c'hoaz. Ah mais non, kregira da un eur pemzek en onzement. Ya. Mais c'est zo ben pemzek là? Ok. Bah n'oc'he oa-tu pen na ben da zalet ar bilan sevenadurel hag ar gemzo war zan. War a zeblant vo un drabennak vo distukuliet gant dontnod am ber. Mais ya. N'oc'he pel er c'hoant dut.
bevo en dramena gant dont nod noch en zon ket petra vo, mais le en vi o c'houzout. Setu tout pez meus gwelet vit poen. Ors penons vous aligne différents ar c'hoaz, donc ed a chom divin betegenner a kart vit ze. Vit gwelet aktourien tut o larad. Ah, nous zon ket petra. Petra oa da larad. Beia, noc'he. Vel meus laret ed igor a dur ar stream. Eze ou de a bla ar bilans CV naturel, zera ur bla bremañ erran ar bilans CV naturel. Noc'he, Andra oa daoustagin e ken dalc'han pugur neus e pad ur bla ba non ket da ben da la kat tud da don en doar e reouliek an zavon. La cadran en abadeno war YouTube, mais nous on ket hag vezelet gant tut. Ve Jean mes e veziadeno nanetra. Noc'he, daoustagin service de narbena kenerel. Ne ket displijus ober ar bilan CV naturel, met ba kemera un tammig amzer da brientin a tout, hag dreistol e keitse ba c'halfen bean ezelet ur film, pe o c'hoari, pe me war me. Sais-tu ma ederio ti war ben ar bilan CV naturel. Mo peus an ur li war YouTube pe blechal kasit dignor gerik lorsqu'il donnait vezirden. O la arrêtez dit kenerel disparaît à tout. Mateze et kendelrin me mostra pugur vimelet, nous on ket. Changeran ali bmd, mais au même en den, j'arrête YouTube, je reviens sur YouTube, toutes et toutes. Pugur, bon, vite poen, mosket der sentiment et kolfen kalzamzer, met ba de près de un temps digal en écoïs pas neus ket fin pas neus denbet a zeblon chileu pe zelet pe tout se. Après, sais-tu. Larit ur gerik vit larat paues rar ket foot krat rewal pe ia mar plij kendalr ma neus denbet o respond bon. Des disquets et ranzé ma une hag ba o kenerel a rin ma meus ran, mais ma meus ket ran ba rinket. N'oc'h matse da vare ouso rin mi jozo a ket rewal nous on ket. Welet-vous. Force penons et la rindar. Sais-tu vite dazon ar bilan CV naturel o c'houzout da square petra c'hoariganit zera de mila o vera ran deus an abaden après puis ar vechal dont j'ai dit moi genre daoula benefin e pem parce que j'en spé an treo gorek tre e hag a meus meus e mlabour start kenan e de chachan tut hag ouspen ma fel kroui nem gav reouliek et la ker pel spontus an dut na grogonket da gemer ar boaz newe et na bet amzer n'ore apez a zeblon kaz labour hag amzer vid an ni a oz vid an dut na ouionket zo deus an draman netra mais n'ore e benefin e koler an erz da ober padal matse zo tut ben la komb ben ur bla e c'halfe ar bilan CV naturel bean degoué brezonek ar yaou kent ar miz. Gret enket me. Komprenet o peus an doare da welet an treo. N'oc'h e gwelet vo. Sais-tu evit ze miskerzu a zo cool betegen e kenver obereno CV naturel. Bevo ie redvo ober topou ar bla. N'oc'h e vo tro da gomzen dro. Mi chans deus obereno CV naturel taouvil tri war nugen a bez. Petra zo, klas grimant da welet film Scorsese, peogwir meus ket gwelet c'hoaz hag e zeblant e koul.
Gwelet meus dija film cool. Hag film ne better cool, men eke gabus. Gwelet meus ie sirajo pe trawen skinwell gamen sapa. Len meus alev van notre set chupe. Ma teze mo achu a roman o len a boutriran là. Ah ya Napoléon, ma teze c'hin da welet ie. Ah non. Antra oa dremen pa da vacances où il y a enquête à gagner mon da welet ne. Mais vos vermines y est autant aimé et fina armise. Bon. Ar pentre avoir vu a Gendalr au Bereno dispar a zo da zizolo in BMD evel just. Rui war mod. Daoustagin ou te o c'hortoz un drabenak tornoz. Estreget ar Games Awards. A modal, bah force prononce petra c'hoari ganit, a Gendalr, hag tout est. Noc'h edam jonge evit streamo miskerzu, et klaskin vel ma laret et pas d'ar pranta divar ben lake. Ober DLC lake adremen da varen edelek, puis ar c'halbe en fentus vit nedelek. A boduror kenderchel Mario. A Crime O'Clock, vi churet ni a chui, vi chekefal. Bewa Curse of the Sea Rat, parce que da chu. Dek 1003, ben fin. Très au d'Aubert, war ar chaden Twitch. Sais-tu? Bah, même neutral da la rat. Noc'h Games Awards mod da re a zelo. Hag a zo dedenet gantze. Hag modal miskerzu laouen, normal. Ken Korz. Nedeleg laouen, tout se. Dans ma bred, mais... Na de hitket war ar chaden Twitch da square. A zellet war YouTube. C'est du? Bah, truc dit tornons? Hag trugare YouTube. Kenabo? Pigoulenata? Non se vod? Non se vod. Kenabo YouTube à l'art tornons.